Estamos con el Guga Cristiel, el responsable por esta noche. Que te vaya bien. Voy a estar acá. Si le erras en el copio te voy a estar a tu lado. Excelente trabajo. A ver, pelado, decime, ¿cuántos watts calculás que tenemos acá hoy? Y hoy tenemos, para los graves, tenemos 12.000 watts de potencia. Tenemos para la parte de medios y agudos, estamos en los 22.000 watts más o menos. Estamos en 30 y pico mil watts de potencia, de RMS. ¿Te acordás que trabajamos con 120 watts? ¡El gradiente! A ver cómo suena. Al ruido. Hombre muy detallista. Lo tengo como un referente en cuanto a audio. Pudieron observar cuántos watts tiene para trabajar. Sonido Manray. Vamos a recorrer el escenario. Se prepara todo por la noche a toda cumbia, la cual vamos a estar cubriendo partes de la noche, no toda la noche. Acá vemos al Guga Cristiel trabajándolo. En la parte de sonido de escenario. No me quiere dar mucha bola hoy. Bueno, ¿qué estás tocando aí? E a arrumada dos teus cabos vou ter que cobrar separado, hein? Acá tenemos un internacional hablando en portugués. E aí, tudo bem? Quiere cobrar a parte del pelado. Claro, né? Ei. Não, eu vou cobrar do Guga separado. Ah, o Guga é? Claro. Ah, o Guga não vai te pagar. O Guga não paga ninguém. Bueno, como 1 y 4. Ahora estos cables tenemos que usar para correr. Sí, sí. Los hacerlos de calientes, está hirviendo. Te gusta una bulla, ¿no?